Wow, lihat teman-teman, ada sekumpulan mainan berlumpur. Mainannya sangat berlumpur. Wah, lihat teman-teman, mainannya berlumpur sekali. Wah, ini udah ada keranjangnya teman-teman. Langsung saja ya kita kumpulkan mainan berlumpur ini. Berlumpur sekali. Wow. Lihat teman-teman, mainannya sangat berlumpur. Wah, hai, lihat teman-teman, mainannya udah siap kita kumpulkan. Kita cari air bersih dulu ya, buat bersihkan mainan berlumpur ini. Berlumpur sekali, mantap. Wow, lihat teman-teman, yang ini air bersihnya. Berlumpur sekali mainannya. Wow, lihat teman-teman, ternyata mobil balap. Into turn 4, this is what it's all about. Kristoffersson up the inside and Nicholas Gronholm. Can he follow Timmy Hansen through? Wah, yang ini helikopter. Lihat teman-teman, ini mainan apa? Wih, lihat teman-teman, ternyata macam tutul. Wahai, lihat teman-teman, mobil eskavator. Wahai, mobil balap. Wow, yang ini tembak-tembakan. Hihi, lihat teman-teman, mobil Lion. Wow, yang ini mobil box. Widih, lihat teman-teman, mobil bus tingkat atau mobil bus telolet. Wow, yang ini mobil PLN. Wow, mobil derek. Widih, mobil truk tangki air. Wahai, tembak-tembakan. Widih, yang ini mobil pemadam kebakaran. Drop your guns and grab your socks. Go get him, brothers! Wow. Wahai, lihat teman-teman, ada gajah. Widih, yang ini mobil balap F1. He's won this Grand Prix on 4 occasions. He's trying to take the lead from Charles Leclerc. Now with the help of DRS out of the slipstream.
hai, motor balap. Kau marah ku bujuk, ku gak mau kau merajuk. Kita bujuk dan love you. Widih, yang ini motor Vespa teman-teman. Keren sekali ya. Hai, motor Harley. Widih, sangat keren. Wahai, lihat teman-teman, mainannya udah siap kita bersihkan. Wow, mainannya udah bersih teman-teman ya. Oke, mantap sekali. Sampai jumpa ya di video berikutnya. Bye-bye.